بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Para ulama hadis mengatakan hadis ini adalah 1/3 daripada sekalian atau daripada banyaknya permasalahan ada di dalam agama al-Islam. Yakni hadis ini adalah menyentuh tentang 1/3 hal ehwal agama. Yakni kalau agama ini luasnya bergantung kepada orang memahami seluas mana ilmu agama, 1/3-nya ada di dalam hadis. Dan kalau agama ini isinya kandungannya dibagi 3, ini 1/3 berkenaan dengan masalah halal dan juga haram dan juga perkara yang syubhat. Yang syubhat adalah yang tidak dikatakan haram dan juga tidak dikatakan halal 100%. Tapi ianya lebih hampir kepada bila mana dilakukan secara berterusan akan menghampirkan seseorang kepada yang haram. Bila mana ianya tidak dilakukan berterusan, maka itu lebih hampir kepada yang halal. Tapi tidak halal 100% dan juga tidak haram 100%. Oleh sebab itu Nabi sebutkan al-halalu bayyin. Yang halal itu jelas, yang haram pun jelas. Yang halal daripada makanan yang halal, nasi, gandum, minuman susu, dan minuman dan makanan yang halal. Daripada perkara yang halal adalah daripada bahan yang halal, maka akan menjadi halal. Haram, khinzir haram, khamr haram, riba haram, dadah haram. Perkara yang haram jelas, yang halal pun juga jelas. Yang tidak jelas, yang tidak diketahui dasar dalilnya dengan jelas, adakah perkara itu halal ataukah perkara itu haram. Setiap kita menjumpai perkara yang tidak jelas dalilnya antara halal dan juga haram, maka dalam hal ini kita adalah hendaklah mengkategorikan perkara tersebut adalah perkara yang syubhat. Perkara yang syubhat. Termasuk perkara yang syubhat bila mana kita mendapati perkara-perkara yang dibuktikan ada 2 dasar. Hadis berkata begini, hadis berkata begini. Maka masalah itu terkategori dalam perkara yang syubhat. Apakah sikap seseorang bila mana menghadapi perkara yang syubhat dalam masalah dalil yang bertentangan? Satu kata begini, satu kata begini. Apakah sikap kita punya? Sikap bila mana menghadapi perkara tersebut. Yang pertama adalah bila mana seseorang itu mendatangkan bukti dalil dan juga dalil yang lain yang bertentangan. Dan bila mana dapat dibuktikan salah satu itu adalah lebih kuat berbandingkan kepada yang lain, baru kita akan berpegang kepada dalil yang kuat. Bila mana tidak dapat dibuktikan yang mana satu dalil itu yang kuat, baik kita at-tawaqquf. Apa tawaqquf? Tidak mengomentari tentang perkara tersebut halal ataupun haram. Bila mana kita mendapati perkara yang tidak jelas daripada segi dalilnya. Walihada ulama'ul hadis bila mana menghadapi satu permasalahan dalam masalah tertentu, maka pertama yang diambil langkah oleh mereka adalah berusaha untuk mencantumkan antara hadis dengan hadis yang lain yang zahirnya adalah ada kontroversi. Langkah pertama yang akan diambil oleh ulama hadis bila mana mendapati 2 hadis bertentangan, berusaha untuk mencantumkan. Bila mana tidak mungkin dicantumkan antara 2 hadis itu, maka mereka akan melangkah kepada langkah yang kedua, yaitu at-tafsis, yakni al-nasakh dan juga al-mansukh. Yang mana hadis
hadis bertentangan. Yang mana saya betul, tengok. Kalau boleh cantumkan, cantumkan. Kalau tak boleh dicantumkan, tengok hadis ini yang mana dulu datang dan yang mana kemudian. Kalau dapat dibuktikan yang mana dulu datang, yang mana kemudian, maka yang kemudian itu memansuh yang sebelumnya. Nah, dan juga mansuh. Ini langkah ulama hadis. Bila mana tak dijumpai yang mana dahulu dan yang mana kemudian, mereka akan diam. Tak berani mengumpat-ngumpat. Ini hadis ada maudhu', ini hadis adalah hadis dhaif, ini hadis tak boleh pakai. Mereka akan diam. Sebab apa? Hormat kepada Tuhan punya hadis. Mungkin nak menyalahkan yang ini, ternyata ini disebutkan oleh Rasulullah. Nak membetulkan yang ini, mungkin ini adalah yang bertentangan. Atau mungkin antara keduanya, yang ini kemudian, yang ini yang ini awal, yang ini kemudian. Untuk memansuh, kita tidak tahu. At-tawaqquf. Ya. Zaman kita sekarang orang baca satu hadis, dua hadis, dengar satu kuliah entah di mana hadis ini dhaif, jauh. Esok bagi tahu dalam Facebook. Ini orang berbuat tahlil malam Jumat adalah perkara yang bid'ah, bertentangan dengan ajaran Nabi Muhammad SAW. Sabar dulu, belajar dulu, kaji dulu. Berapa ramai daripada orang yang baru tahu itu benda terus ekspos. Wa khuliqal insanu min ajal. Manusia itu juga adalah punya sifat tergesa-gesa. Nah, itu. Wa kana insanu ajunya. Manusia ini sifatnya tergesa-gesa dalam segala hal, tergesa-gesa. Oleh hal dikatakan ad-da'ani min ar-Rahman. Ya, ad-da'ani perlahan-lahan, tak tergesa-gesa adalah bahagian daripada sifat Allah. Wal ajalatu minasyaitan. Tergesa-gesa adalah sifat kepada syaitan. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Dalam ada dua riwayat. Di sini musyabbahat, dalam riwayat Muslim mushtabihat. Yang perkara syubhat, yang tidak jelas halal dan tidak jelas haramnya. Oleh sebab itu, la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Tak ramai orang yang tahu perkara yang syubhat ini, hukumnya apa. Ramai yang tak tahu. Sebab yang tak tahu tidak mempunyai ilmu untuk mengetahui. Tapi yang punya ilmu, maka jelas bagi mereka. Oleh karena demikian, bila mana kita menghadapi kepada perkara-perkara yang syubhat, yang kita tidak tahu dasar dan dalilnya, perkara itu syubhat bagi kita, tapi tidak syubhat bagi Tuhan yang punya dalil, maka jangan kita berandingkan diri, menghukumkan perkara yang syubhat seakan-akan itu jelas, sementara kita tidak punya dalil untuk menyatakan perkara itu jelas. Biarkan dalam keadaan syubhat karena kita tak tahu, dan merujuk kepada orang yang mengetahui tentang perkara yang kita tidak mengetahui. Dan dalam hal ini perkara yang syubhat, tak ramai yang tidak tahu, tapi sedikit yang mengetahui. Maka bagaimana sikapnya? Yang tak tahu, tanya kepada yang tahu. Tapi jangan menghukum perkara yang syubhat, yang tidak jelas, tak clear, mengeluarkan satu ketentuan ataupun hukum-hukum tertentu. Faman ittaqa syubhat atau musyabbahat faqad istabra li dinihi wa irdihi. Orang yang berhati-hati daripada terjerumus di dalam perkara-perkara yang syubhat, orang yang berjaga-jaga daripada tergelincir daripada perkara yang syubhat, maka dia akan terselamat suci agama dan juga marwahnya. Dan bagaimana terselamat dan suci agama dan marwahnya? Yang akan terselamat agama dan juga marwahnya kalau dia menghadapi perkara yang syubhat tanpa ada dalil, dan dia berkata-kata tentang perkara yang syubhat tanpa dalil, dia akan dipersoal karena berbicara tentang hukum, tentang masalah dalam perkara dalam urusan agama yang bagi dirinya itu syubhat, tapi dia berani berkata-kata, maka dia akan dipersoal tentang agamanya. Sejauh mana dia berani dalam hal ehwal agama untuk bercakap dengan dasar yang dia tidak mengetahui.
adapun ilmu, marwahnya adalah dia akan terselamat kalau tidak bercakap, kalau tidak berkecimpung dalam masalah yang syubhat, maka dia akan terselamat daripada segi marwahnya. Karena orang yang tidak tahu, tidak punya dalil, yang bagaimana menjaga dirinya daripada mengeluarkan statement tentang perkara tersebut, kalau dia jaga, maka tak ada orang komen kepada dia. Tapi kalau dia beranikan dia bercakap, maka orang akan pantai dia, orang akan cakap kepada tentang dia, karena dia memberikan komentar dengan tanpa dasar dalil. Karena yar'a haula al-hima, umpama pengembala kambing yang mengembala kambingnya di kawasan al-hima. Hima kawasan terlarang, tanpa ada pagar lah. Kalau kambing dibawa di tanah yang boleh digembalakan tapi hampir kepada tanah larangan, kambing itu akan masuk juga. Demikian orang yang dia berkecimpung dalam perkara-perkara yang syubhat, ingin mendalami tanpa dengan berhati-hati, maka dia pun akan tergelincir kepada perkara yang haram. Ala inna fil jasad mudghah, dalam tubuh badan ini adalah ada seketul daging. Kalau baik maka akan baik seluruh jasadnya, kalau buruk maka akan buruk seluruh jasadnya, yaitu adalah hati. Subhanallah, dalam tubuh badan ini ada mata, telinga, ada muka, ada mulut, ada tangan, ada kaki. Tapi dijadikan seluruh anggota ini, ada berapa banyak anggota tubuh badan kita ini, belum urat, belum jantung, belum macam-macam, belum paru-paru, belum perut. Ya Allah, hitung berapa dalam anggota tubuh badan ini. Nabi beritahu, kalau orang kasih betul dia punya hati, jaga dia punya hati, semua anggota badannya akan baik. Satu dijaga, semua akan menjadi baik. Tapi satu tak dijaga, semua akan menjadi rosak. Apakah itu? Hati. Artinya apa? Jangan menyibukkan kepada perkara selain daripada hati, karena selain daripada hati bergantung kepada hati. Yang sibuk nak jaga mukanya, yang sibuk nak jaga mulutnya atau tangannya, dan tidak jaga dia punya hati, mungkin mukanya boleh dijaga, tangannya akan tergelincir juga kepada perkara yang haram. Kalau dia jaga muka dan tangan, mungkin kakinya akan tergelincir. Kalau dia jaga kaki, mungkin perutnya akan tergelincir. Tapi kalau jaga hati, mata, tangan, telinga, perut, kaki, semua akan menjadi baik. Buat apa kita nak sibuk satu-satu dengan anggota tubuh badan untuk dijaga, sementara sentral dan markasnya hanya satu sahaja? Apakah itu? Hati. Sibuklah untuk memperbaiki hati, Allah akan baikkan seluruh anggota tubuh badan kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan hati kita ini hati yang baik, bersih, selamat daripada segala noda yang hissi dan juga al-ma'nawi. Amin. Allahumma amin.